B'ekenyoro kia Mwarimu ekegotoka ase ward ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba ime y'ekaunti ya Nyamira. Eye nkobwatekana nogosiria obogima kw'omogaka oyomo oyio otoka mwaye gakwete ase chinchera chi'obotutukanu. Koreng'ana neamate nigo babwatire nomoichano omonene ase keria bagoteba buna tibakagerete gose nyagosira nabwate mochando onde bwensi korende nigo kiaba egento kiogoichanwa ekero bamonyora gasirete Ase nonya nabo bagoteba buna nigo abwate chinkoma ase omobere oye. Akanerete omwana oyio chibesa, akaenda esukuru. Bono igo stress inche arenge oo. Nonya ne chibesa obwa abwate amadeni ya Equity, omoro ominto oyio namoete echae chiraini akonya gotora free of charge omwaka omogima aakane Equity eyio. Bono inche nakagete ekero naigwa ebikuro nakagete ng'a omwana oyo ainyete, ekiagera nabwate ochungu gete, lakini ekero nkonyora ng'a aakire emioro, egento eke kiang'ichanirie sana. Iga inche rende okure ogokwa okobe, gwatoinyoirie aya amaiga, bono nkomanyete ng'a mbikone ki ebi.